nahar ba ge dei mik ma haplok phodu du ung ta khana rong no khe kang khak chala tong tu phonung tong na ha dei phodu du ngai tong ma ke mik ma haplok na ha dei ko ma jo ta chini aran ni na ha dei ko mik ma haplok do ang nang no phonung tong nai tong dei mik ma haplok na ha dei bosok phodu dung tong khai ko yang ro go i ko na ha dei na hadi ko mi khma haplok phudu do ang nang phunuk nang nai chong di na hadi ko bosuk thas na hadi ko ba bosuk thas sung ta khana ha ba gira dir ekdom nai chok kiogrom tong hata kiog bai suya khona hadi thas sung ta khana hadi ko mi khma haplok di ko sinaro bos murum peru amokhe phuja baksa amokhe phujak se ha simo taibu gobang tongmani baksa phuja baksa sakha katabu mokhe je phuje rong no phunuk tong oi kana handi bose yang bising basang hadi ko iko mojo to no kiok ti mamang kiok ba sugya kho na hadi ko iko thas ngai tong kha ei na hadi ko ra butu sida lama wa sini leptin ni lama wa ani bari bisingo no pero na hadi ko busuk thasngi tong khai na hadi iko nai tong dang no phunuk tong go tini khe phuyi phalsi nai जों phuyi bo sakha baksa taibu phunuk mang khamung जों ada set ni jaga se phuyi sakha na hadi ko tha ke barai tong ma khai ko bosok thas na hadi ko ei ko mo jotom phudu nai tong di asnung situng keji se sochorok satorok thangbayo aguli wakhate phi thangpu hambai narakha narok nai tong dang tep nong no phunung nai tini khe phuibe sinai